Masida uriba volleyball player nupi asi mahakna pamna sanajariba volleyball asi sanaba lepnaba haiki. Hairibagi maramsi nupi asi volleyball sanaba haitabagi natte. Masak matau fajamanbagini. Asengbane misingna magi fajabasi uraga sauningba poklammi. Nupi asigi maming asi Sabina Altynbekova kawi. Mahakna angang oringaidagi matam chuppada afawba volleyball player ama haibadi star ama oinaba honajai. Masi mahakki manglanni. Stadium da babok masing yamna tinduna mahakna sanaba match ka yengbibasi yamna pamjarami. Stadium da mahakna match sanaringaida mi singna ayamba matamda lausinbiba amadi mabu karem kathaina bibna chingba kya ama tawuni. Adubu nongma match ama sanaringai mahakki moves khudingda Sabina gi friends amadi babop singna launaraki. Karigino harkanda fajabagi damaktani. Tasengnamakki sumhak asi atai players singdagi hendokna mibu sumbangamba maithong cheli. Match asida Sabina gi team asi maithirami adu oirabasu stadium mapanda mahak asi TV channel kya amana ngaiduna lerami aduga mahakki fajaba asigi paw asi news channel kya amada hapki. Mahakki sakpam asidagi Sabina viral chatki. Mioi kranadi Sabina gi nalaba maithong amadi fajaraba saktam asigi damakta malemda asengba leiba enemy girl ni haina fawba haibiki. Ahanbadadi mahakpu nungsibirakpa pamjarakpa mayam asi tabda yamna nungairabaso kaina thangdadi miyamna Sabina da khallibo wakhalon asi yamna fajadaba moirakki. Mahakki coachna Sabina da nahakka punna thabak tawminabasi makha tana pamdre maramdi match yengliba babopsingna court manungda nahak khaktamak ui haiki. Sanaminariba atopa players singda nungaitaba haibadu oire haina makha tana coach aduna Sabina da hairaki. Masigi matung online da sitha jahurage haina leiba mioi kharana Sabina gi pukning son thaba yaba wahai sijinnaduna chaiba amadi mahakpu hunhunduna ngangba horuklami. Masina Sabina da di sak fajarubagi maral haibadu oire. Fajamalabasu ikaiba nangi haibaduni. Mioi kharana Sabina si mahakki teammate amadi coach na inthokpire nungsibidre haina fawba tonga sandoklami. Kanagumba kharadadi asumna nganglakle mina nungsibidre haina pukning son thagiduna pamna chachariba sinpham adu thadoklamba yaudaba natte. Adubu Sabina de pukning son thagide asuk yamlaba negative feedback laklabasu makha tana Sabina na tawningliba apamba do thadoklamde karino harkanda volleyball sanaba sini. Mahakki mayokta nganglakpa mayam adu mahakna karisu khanjinluba tawduna world class athlete ama oinaba hana honaramba adudagi hena honarakhi. Tasengnamak Sabina masak fajabata natana akhang kanba honaba kanba amadi mangonda sairakliba punamak positive ta khandokpa ngamba yamna smart oiba nupi amasuni. Mahakki social media gi platform sizinaduna magi teammate singa nungaina leiminaba kya haters singda utki amadi fajabo wahai kya sizinaduna haters singbo aranba paw sandokpidanabaso haijaki. I'm on good terms with my teammates just like before. Everything is great. Mahakna ming sakhalakpa amadi famous oikhalakpa sidagi modeling townaba offer kya ama lakhi. Adubu mahakna volleyball de kaidoningda thadoklaroi haiki. Masina mahakpu nungai halli haina so haiki. Masini migi apamba haibasi actor oiningba nahak asi imungi misingna doctor oigadabani haibadagi doctor oinaba yam kanna honajaduna doctor oire. Adubu nahakna actor oiningbagi apamba amadi madubu oiba fangodabagi regret haibadi ningamdaba maichak adu punsi chuppa lehodoribani. Aduna punsigi amakpa yaudraba mai pakpagi nungaiba adu fangnaba isagi pamjaba lambida chatpa haibasi tangai fadabani. Aduna hujik Sabina asi masak fajai modeler mali amadi film star mali hainabagi mahot mahakna pamjariba volleyball star amoina miyamna sakhangnabire. Sabina gi wari asidagi aikoina para amoina tamsinduna hujik leriba nahak asi hena fajaba nahak adu oinabagi damak isagi pamjaba lambida khong thangjillasi. Sabina asi masak fajabatani mahidi yaude hainaramba adu mai paklaba kana sidadi ngangnaramliba mioising adu tuminna leikre. Haters haibasidi mai paknaba honarkpa matamda nangbu sonbra changingnaba tharakpani haina khandokpana chungani. Aikoina mioi amagi sakpam yengnaga kaidonungda makoibu just tawroidabani. Masi thamjaraga ngasigi oinadi mayambu tk facts na kainanabagi tanja adu lawjari.